Хәлыбзиақәа, уаха ҳазлацәажәо атема акыр ихадоуп, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи ажәыларақәа раан ахәра заузи рзы. Избанзар, ас еиԥш иҟоу акатегориа иаҵанакуа рзы иаԥҵоуп афонд. Аамҭақәак раԥхьа афонд анапхгара ԥсахын. Уаанӡа иара убасгьы ари афонд аҟны имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит афинанс аганахьала аилагарақәа аҭыԥ шрымоу. Уахатәи ҳдырраҭара иалахәуп афонд анапхгара рхаҭарнакцәа. Шәалацәажәарц сҭахын афонд аусураҟны еилагарақәас иҟоуи, насгьы афинанстә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи. Ииашаӡамкәа еихшан, абри 13 миллион ҳәа ирҳәо, ишахәҭоу распоряжение ишану акәымкәа, дасу ишабалак ала ишан, уи ауп иахьа уажәраанӡа апроблема зацу. Егьирахь асписокқәа рацәахеит, аинвалидцәа рацәахеит. Хәышықәса рыла иацлеит 1700-ҩык. Урҭ асписокқәа ҳанрыхәаԥш ала иаҳбеит анарушениақәа рацәаны ишыҟоу, аибашьрахь шьурҭ иалахәымыз ишрымоу, аинвалидность. Убри аилыргара ҳаҿуп иахьа уажәраанӡа. Егьирахь афонд ҟәрышь хәыҷык иахьа, нас ари иҟоу апроблема жәдыруеит, апандемиагьы иахҟьаны хәыҷык ихьысҳауп, ҳәарада. Аха ҳара ҳрыцхраартәы макьана возможность ҳамоуп, ҳаинвалидцәа изыхәҭаҵәҟьоу. Абольницахь иҭахума, Урыстәыла дышьтәума, уи апроблема ацӡам. Апроблемас иҟоу асписокқәа роуп, ирацәаҩуп изыхәҭамкәа измоу, абри афонд иахьахәлаанӡа абри иадҳәыланы изауазгьы дара роуп, изыхәҭаз ашьшьыҳәа аҩны итәоуп. Ичмазцәазаргьы аҩны иштәоу ирхыргоит, иааӡом иԥхашьаны, избанзар афонд аҟны унеир уа иҟоу ҳәа ус ираҳауеит, нас иахьырҳәо уа унеир аочеред уқәгылароуп, аамҭа. Ишахәҭоу асписокқәа еилҳаргар, аинвалид изыҳәан ихәҭоу, зегьы ишахәҭоу иҟалоит, уи агәра згоит, ишеилҳаргогьы агәра згоит. Тәанчахәы апенсионный фонд ҳәоуп, ҳара ҳус аинвалид ичмазаҩу ицхраара, ихәышәтәра, игу ахәшәоума, ахәышәтәроума, санаторный-курортное лечениеума, убри ауп ҳа ҳус. Апенсиа, уи апенсионный фонд ауп изшәо. Ҳара ҳус иахьа ҳнапы злаку аперерегистрациа ҳәа, нас аперерегистрациа иахысроуп зегьы, иааиуеит аинвалидцәа, дахьаҟаз, дахьырхәыз, нас архивная справка змоу имоуп, измам, изыхәҭамкәа измоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо, вопросительный знак ықәыргыланы еизаҳгоит, нас акомиссиа лахәылацәа ираҳҭоит асписок еизганы, нас дара ирыӡбоит изыхәҭоу, изыхәҭаму. Угәы ишԥаанаго, нас, аус аҵыхәтәанынӡа шәызнагару? Аҳәынҭқарра иара амч иаалшо зегь ыҟоуп иара. Нас уеизгьы зынӡа инҭырҳәцааны аинвалид ихәҭоу зегь аамзаргьы, ацхыраара дуӡӡа ыҟоуп. Иара ахаҭа абра ишиҳәаз еиԥш сышьҭра ақәлара исҳәар сҭахӡам. Иара ишахәҭоу ишьӡам. Избанзар, ауаҩы иахьа аӡә даҳҭан, ахԥатәи аетаж дхалеит. Нас уахьихәаԥшуа, ауаҩы деибгоуп махала-шьахала. Актәи агруппа инвалидности имоуп. Нас убригьы иазхәыцтәуп. Убри актәи аҭыԥ аҿы аҩбатәи ахь диагазар, убра иаҳа ихашәало, нас изгәы даҽаӡәы изацымло. Ара иара абжьыуаа рганахь еибашьуаз аҷкәынцәа Гәымсҭа ирхәыз изыҳәаны ирбазшәа ҳәоуп. Ари абжьыуаа рҟны деибашьуан Восточный фронт, ари Западный фронт иҟалаз усуп. Убри изы аусқәагьы ыҟоуп. Иара нас еиҭах уалацәажәозар, иҟоуп ақыҭақәа рҿын аҷкәынцәа, аибашьцәа дуӡӡақәа, нас ахәра дуӡӡақәа зауз, абыржәы иҟоу зынӡагьы ирыздырӡом. Ара ауаа асны аӡәы 300-400 нызқь мааҭ игартә положение ааиҵеит, егьи ипенсиа ирҭоз ада, тәанчахәы ирҭо адагьы имаӡамкәан, уи изы аусқәагьы аан, убырҭ зегьы еилыргатәуп, ҳәарада. Абольницаҿ акәзаргьы, абра 13 ҽнак ҳалацәажәон, апалатақәа ыҟазароуп, аибашьра инвалид ипалатақәа. Иара убрахь иҩнало идуны икыдзароуп, нбан дула иҩны аибашьра инвалид ԥарада дышгәаҭатәу, ԥарада дшымҩаԥгатәу ҳәа. Ара 7500 иоуала ауаҩы иахьа убри рентгенума, егьиума ааҵара илшаӡом. Автобусқәа рҿоума, убарҭ атрафаретқәа кнаҳазар, убри бзиан. Нас еиҭах ҳалацәажәон аҵараиурҭақәа ирҭақәоу аинвалидцәа рԥацәа, аинвалидцәа рхәыҷқәа аԥара ршәоит. Вот убригьы иазхәыцтәуп, нас, аҳәынҭқарра инаиркны Аамҭак азыҳәан иршәаӡомызт. Аамҭак азын иршәаӡомызт, нас Аинвалидцәа ԥара рҳацәаны ирыԥхьаӡазар акәхап, аԥара ршәоит. Иахьа аџьабаа дуӡӡа змаз абра аҷкәын ишәыдтәалоу 10-ҩык аиҳәшьцәа рашьа заҵә иоуп абри. Иан даадәылган аибашьра длышьҭит, ааха иоуит, динвалидхеит. Абри иаҳәшьцәа ицымхраауазар, ихы, ну, аныҟәгара мариаӡамызт, аха ус зегьы ирымоума аиҳәшьцәеи аишьцәеи? Шәа шәызҿу аус аӡәы игәаԥхоит, аӡәгьы игәамԥхозар акәхап, ус исыздырам, аха ассоциациақәа еиҿкаауп араионқәа рҿы, аинвалидцәа рассоциациақәа, аҳәсартә хазы иҟоуп, ахацәартәқәа хазы иҟоуп, убырҭ шԥазыҟоу, ргәаанагара шԥаҟоу, адгылара шәырҭома абри шәызҿу аус аҟны? Предлагаем чуть изменить схему управления. Вот как 11 лет фонд работал, но не получилось так, чтобы он принёс пользу нашим братьям-ветеранам с таким мощным бюджетом и с такой хорошей поддержкой. Мы как предлагаем побольше сэкономить денег для наших же ветеранов и инвалидов и правильно всё распределить. И вроде бы за 3 месяца уже видно, что немало получается и идёт в пользу. И дальше тоже так же и будет. Но для начала мы сперва, как вот сказали мои братья, должны в любом случае решить этот вопрос, потому что у нас очень много, к сожалению, лжеветеранов и инвалидов. В каждом батальоне по два, по три человека раскинуты. И вот эту первую проблему мы решаем, и автоматически материальная помощь увеличивается, и все льготы для ветеранов, кому положено, именно ветерану, инвалиду войны. Сразу всё улучшается со всех сторон. А так как вот мы им говорим, даже в процессе этого не останавливалась работа, как помогали и помогаем нашим братьям-ветеранам, и отправляем и на лечение, и везде. Просто чуть меняем схему правления. Сара иахьынӡаздыруа, нас, Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб изныкымкәа, иҩынтәымкәа аибашьра аветеранцәа еизигахьеит, афонд анапхгара иахьа аамҭала аус зуа шәеизигахьеит, ассоциациақәа рнапхгаҩцәа еизигахьеит. Уаҟа шәыззааии? Правительство поддерживает, премьер-министр, он тоже участие в войне принимал. Многие это даже, может, и не знают. Он немало сделал для страны, всю жизнь делает. И эту боль, как-никак, он больше понимает. И он и до нас помогал интенсивно, вот, да, Татьяна не даст соврать, прежним руководством иҟаз усҟан. Им тоже помогал, и машины ассоциации, помнишь, шесть машин дал, не с бюджета фонда, я насколько знаю, а со средств, отдельных средств. Поддержка ҳамоуп с ихней стороны. Сыздыруам, Заур, ҳаишьа бзиоуп, ҳзаҳауа, џьара иашамкәа ҟаҳҵозар, не всё знаем мы, не всё умеем. Мы, кто-то что-то знает, придёт, аҭыԥҳа подскажет, абас ҟашәҵа, аҷкәынцәа, абас ҳаизыӡырҩуеит, поменяем схему. Ари дҳаргәаар ҟалаӡом, убас ари ҟалаӡом ас иҳәозар, ҳшаҳԥсахуеит. Более-менее открыто всё будет. Каждый должен получить по заслугам. Это я так считаю, я не знаю, по заслугам. Если тот должен это получить, он это получит. А, Б, С. Вот зачем А, Б, С, С будет с А вместе? Вот это я не могу понять. Как ты сказал, Ахра, в институт инвалидов, ветеранов войны, боевых действий, кстати, детей перестали, потому что авторитет упал инвалидов, авторитет, брезгливо стали чиновники. Аҳаҭыр акәымзар ҟалап, иаҳҳәап, урҭ аҵараиурҭақәа рнапхгара азхәыцзар ҟалап, иаҳа ҳфинанстә ҭагылазаашьа еиӷьаҳтәуп ҳәа убри азхәыцзаргьы, мамзар аветеран иҳаҭыр каҳаӡом. Ҽнак аӡәык-ҩыџьак астудентцәа ирыдыркылар, акымзак рыхьӡом. Народ должен знать, кому платит 1,5% со своей зарплаты, кому. Я, если не был бы ветераном войны, я плачу налоги сам. Но я хотел бы знать, кому пользу оно приносит. Моя копейка, ну, копейка с копейки еицымлои, убри ихуҭогьы алҵшәамзар бзиами, урысшәала проходимцы тоже аферисты, мошенники. Если у них получилось туда войти, это народ бедный, за них и так они зарплату маленькую получают, труд, концы с концами, ещё 1,5% репатриация, 2%, 1,5%. Ргәы иалсуа. Приведём порядок свои, как говорится, ряды ветеранские. Тогда и всё автоматически, Димка, и уважение восстановится, и всё как положено должно. Это всё вот, если мы сами знаем и допустили это, по разным причинам выдавались удостоверения, мы молчали год, два, три, четыре, это наша вина, за это мы говорим, мы от этого мы никого не обвиняем в этом. И мы сами знаем, что в силах это всё восстановить. Но опять-таки все вместе. Это... Кто-то скажет: «Где вы раньше были?» А уажәраанӡа шәабаҟаз рҳәоит. Нас уажәраанӡа, лучше поздно, чем никогда, уигьы иашаӡами? Абри архивгьы иҟоу, убригьы ҳарыцқьар ҳҭахуп, изҳалшозар. Убра иану жәбар, Даур, иану убар убра. Сейчас, если порядок в этих рядах не восстановим, не разделим участников войны и участников боевых действий, история погрязнет во лжи. И нам нечего будет оставить нашему поколению. И участников войны, Даур, никакой, участник тыла, они тоже помогали. Без них трудно было, не вопрос. Но их сравнивать с ребятами, которые жизнь отдали, ну, для тех, кто слышит баротравма, пусть посмотрят в интернете, что такое баротравма и где её можно получить. Не в резерве, сидя с трёхразовым питанием, сохраняя свои всё, чистая одежда, всё, и там не получишь баротравму. Хочешь баротравму получить или ранение, приди в окоп сядь, сутки, зимой мы сидели все, зимой под снегом холодно было, мы сидели, и нас, чтобы выгнать с окопа, бомбили, бомбили каждый день. Тогда получишь баротравму. Это всем обидно, всем ветеранам боевых действий обидно. Когда-то это должно прекратиться. Если мы, я не уверен, честно говоря, что мы, ну, уверенность хочу иметь, абри ҳазалагаз до конца инаҳгар сҭахуп, аха сшәоит аӡәы даҳԥырхагахар. Ҳара хықәкыс иҳамоу абри ауп, аӡәгьы иргәаара, аӡәгьы исписок абри иашамкәа игеит ҳәа аӡәы ирбара, уи ҳара ҳашьҭаӡам. Ҳара ҳзышьҭоу иашарыла азныҟәара, ҳашьцәа иҭахаз рыхьӡ, иахьа уажәраанӡа 27 шықәса ҵит, уажәраанӡа абри изыҟалеи ҳәа зегь ҵаауеит. Избанзар, ҳара абра итәоу аҷкәынцәа акабинетқәа рахь ицаны аусура ҳәа ҳара ахаан хықәкыс иҳамаӡамызт, ҳара ҳхықәкы ҽакын, ақыҭақәа раҟны ҳанхон, ҳҭаацәа ҳааӡон, ҳхәыҷқәа, сеидру изҳәаз еиԥш, аиаша шиашоу иҟалоит ҳәа ҳақәгәыӷуан, аха ҳаргьы ҳазҳаит, усҟан ҳхәыҷқәан аибашьраан, аха шьҭа ҳала ишабо, ҳара иааҳҵаз, ҳашьцәа иаарҵаз рзаслугақәа зегь рымхны, акгьы ҟазымҵаз иахьрырҭо, зегьы ҳгәы ԥнажәаны, абарҭ аҷкәынцәа итәоу, абри ҳаҳәшьа итәоу зегьы, аибашьра зегьы зхызгаз лоуп. Ҳазнанагаз абри аус ахь ҳашьцәа ҳаҳәеит, ҳара ҳаиҵбацәоуп абри итәоу, абри аибашьра иалахәыз иреиҵбақәаз ҳауп. Абри ҳадырҵеит, ишәылшоит шәалагар, асписокқәа арыцқьара абри напы ашәыркы ҳәа ианҳаҳәа, ҳара ҳалагеит убри. Асҵәҟьа асписокқәа ҳамбазҭгьы, ҳаргьы агәра ҳазгомызт асҟак ишыҟьашьу асписокқәа. Асписокқәа анааҳарт, иаҳбеит зегьы ҳаиҵкыс еиҳаны апривилегиақәа зегьы шрымоу, рхы фонд шадырхәо. Уи анс иҟалама, ас иҟалама, аӡәы изыҟаиҵама, аӡәы иааихәама, уи усым. Акызаҵәык аҳәара иаҟаҳҵо убри ауп, абра итәоу аҷкәынцәа, ашьшьыҳәа зхы здыруа зегьы рхы рдыруеит, гьамала рудостоверениақәа ааган ишьҭаҵаны, ашьшьыҳәа иҩагьежьны ицар, убри зегь реиҵкыс иԥшӡахоит. Иаазымго асписок иаан, ҳа иаҳдыруеит зегьы, зегь ҳаибамдыруеи, Даур, иахьа ҳаибабама, зегьы иаанхаз анцәа иҟынтә зегь ҳаибадыруеит. Ус ҟамҵакәа зхы иархәаны аҩны аӡәгьы дышԥааири ҳәа дтәаны иҵәахыр, уигьы дҳаԥшаауеит. Шықәсык ҳагама, шықәсыбжак ҳагама, ҩышықәса ҳагама, асписок рацәоуп, ани инвалидцәа 3000 ауп, аха участникцәа 29 000 ауп. Игәоуҭозар, наградала 800 танк ԥаҳжәеит ҳара Аԥсны. Угәы шԥаанаго, 800 танк Аԥсны асгьы ҳара иҳахьуаз. Иԥхашьароуп просто аԥсуаа ҳзыҳәан, абри аҩыза даҽа ҳәынҭқаррак ахьахәаԥшуа ԥхашьароуп. Избанзар, зыԥсы зшьоз Урыстәыла итәаны аорденқәа ҟьаҟьаӡа ирымоуп. Аԥсра ицоз ҳаҷкәынцәа иԥсыз, иҭахаз, урҭ рыӡбахә шьырҭ ҳаҟәыҵит аҳәара, рҳаҭгәынқәа апамиатникқәа ақәгылаӡам, рыхьӡгьы аӡәгьы ашәҟәы аҟынгьы иаирбаӡом. Абри ҳгәы ԥнажәеит азыноуп зегь ҳзеизнага. Агәра згоит, ҳааҟәымҵӡакәа абри асписок иахьынӡахәҭоу, иахьынӡа ҳалшо зегь ҳадгылоит, апрезидент иоума, апремиер иоума, зегьы рҟан ҳаҟан, зегьы рподдержка ҳамоуп, апарламент аума, аурысшәала иуҳәозар, кому не безразлична судьба ветеранов, аҷкәынцәа зегьы иҳарҳәо убри ауп, абааԥс, шәаанымгылан. Шәаанымгылан, шәызҿу аус нашәыгӡа, зегь ара хәҩык ҳауп итәоу, аха анахь адәахьы ирацәаҩуп ҳа ҳҩызцәа аҷкәынцәа згәы былуа, аиаша ҟалар зҭаху. Аиаша шиашоу ҳара ԥсҭазааралагьы иныҟәызго ҳауп ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Абри аус аҟангьы инаҳагӡар ҳҭахуп, арахь 10-ҩык ԥсыр, 15-ҩык ацлоит, 10-ҩык ԥсыр, 15-ҩык ацлоит. Ари ԥхашьароуп ҳа ҳзын, просто аԥсуаа ҳзын. Аԥсуа ламысоуп имоу, дзырԥхашьоз аламысоуп. Аламыс ҳцәыӡыр, значит, аҳәынҭқаррагь ҳцәыӡит, зегь ҳцәыӡит. Абри ауп ҳгәы ԥызжәо. Хыхьынтәи ҳашьцәа, Кавказынтәи хыхьынтәи иааз, иҳацхрааз аҷкәынцәа, убырҭгьы ишахәҭоу пату рықәҵан ҳаҟоума иахьа? Аибашьра ахәрақәа зауз ҳрыцныҟәома ҳцаны, иаҳбома рхәыҷқәа? Убри ҳалацәажәара ҳҭахуп. Ҳахьааз абра, Александр Золотинскович дагьҳавагылоуп, сагьшәыцхраауеит иҳәеит. Убрахьгьы ицатәуп, ирыдгылатәуп, ирацәажәатәуп, ишаҳхамышҭыц дырбатәуп. Избанзар, ҳара ахаангьы аӡәыкны ҳаан Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы. Убыс ҳаанхар ҳҭахуп. Ҳара уажә хәыҷӡак иаҳхаҳаршҭыр, ҳаӷацәа уахьынтәи хыхьынтәи ицаны аицәажәарақәа роуа иалагоит. Ҳара ишҳашьцәоу иаанхоит, аџьабаа збазгьы ҳцаны, ҳара убрахь ҳцаны, ҳрыдгыланы, рхәыҷқәа, рабацәа, ҳаԥсадгьыл азын иаарҵаз рхәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәоит, рхәыҷқәа ҳбоит, иҳалшо ала, убригь ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьа азыҳәан. Дыҟоуп аибашьра иалахәыз, дыҟоуп абџьар зкыз, иеибашьуаз, дыҟоуп, ишышәҳәаз еиԥш, атыл аҿы иҟазгьы дыҟоуп. Уи ауаҩы игәы ԥнажәоит, жәаҳәарада, сара Тҟәарчалтә ҩызак дсымоуп, Вова Аргәын ҳәа. Хәынтә ахәрақәа иоуеит, аибашьра иааира ашьҭахь асиаҿ дыҟаӡамызт, дшеибашьуаз ала. Зны интервиу имсххьан, абра са сҟны даан авидео дырбаны, убыс иҟоу ирацәоуп. Абри шәызлацәажәо азҵаарақәа рзыҳәан иаҳҳәап, шәара аибашьра аветеранцәа рзеиԥш еизара ҟаҵаны акы азааира шәгәы иҭоума? Мы и так, и так ездили по всем районам с нашими братьями-ветеранами, виделись. Это, как Дима сказал, это не только мы приняли такое решение, это мы обговорили, прежде чем что-то делать. А сейчас по официальной бумаге, когда мы уже будем работать, вот сейчас мы были вот недавно совсем у премьера, мы вроде бы уже за устав всё обговорили, по какому документу работать, то сразу мы всех ветеранов собираем и расскажем всё, как будет и как будем работать, и кто что будет делать на местах. Там всё автоматически, да, и за ордена, там это всё взаимосвязано, оно всё равно одно другое подталкивает. Это и не один год, может, займёт, правильно, да, но как бы ни было, оно Придём к этому. Придём к этому. Это Очень большая категория людей внесены в списки по участию, допустим, после войны через 10 лет. Награждение прошли, допустим, тот же человек через 15 лет. И, допустим, в оконцовке он становится инвалидом войны. А по факту о его участии, о его ранении, о его награждении толком никто не может сказать, как это получилось и как это сделали. Но, слава Богу, я благодарна, что нас услышали. И президент услышал. И президент нас услышал, Аслан Георгиевич сказал, зелёный свет. И в очень хорошей обстановке у нас в субботу прошла встреча с Александром Золотинсковичем. Да, первоначально на истоках вот именно фонда стоял он с Леонидом Ивановичем Лакербая. Я помню, тогда ещё Дня добровольца не было, и на 15-летие вот именно эту идею 15 августа, это от них исходило. Мне как добровольцу очень было приятно, что у нас тоже в Абхазии есть свой день. Ну, и услышали в то же время нас ветераны. Многие приходят просто поблагодарить со слезами на глазах. потому что устали во лжи жить. Народ хочет правду слышать. А мы от алчности, от зависти, от лести, от злобы уже приустали. Привыкли даже к этому. Привыкли, многие привыкли просто дармовые деньги иметь на ровном месте. Не палец о палец не стукает, да. А почему бы и в эти ряды не лезть? Сегодня 28 лет прошло с того времени, как война закончилась, вот будет 28-летие. А по сегодняшний день даже закона о ветеранах нету. Многие люди пытались этот закон вынести в парламент. Ну, я не понимаю, почему его до конца не доделали. Этот вопрос почему не решили. Поэтому многие из ветеранов пошли, допустим, в инвалиды, чтоб какие-то льготы были. А многие лжеветераны привыкли к дармовщине. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, еилкаауп, сааҭбжак, сааҭкгьы иалагӡаны ари азҵаара ус иааидырсланы ишузымӡбо. Абзиара азыҳәан.